Ia tātou talo le ria Iesu Keriso o lau taoto le tunga mau i aso tolu na e whapa ia ina ai tunga mau o lato uma e whatu tua i lau kio. E o lawa ina tanu mia o lato tino i le ele o lato whamwe moe lato te murimuri ato oi le toi tuai. E mapu file mu lo mato uso nei, tono le nei tunga mau. Se ia e toi whatu ina o ia o e lawa le toi tuma le ola le ia Iesu. Ia vai lo manto uso, lo manto tamai, lo mani malama o kufonga, lo malolo e fioai le whaavavau lava. Wa walawina le tua lo tātou te mau le uso. Nai di ne yoranga, o le foi o tātou tuwina lo na tino i le ele na whai ai o ia, na muai toi tu Keriso, ma ua tātou iloe toi whatuina e ia, o tātou tino a ngwale, ia whamaruina whatasi ma ia, tātou tuwina atu, te mau le uso. I le ali ina te tali le leia o ia, matoe whatuina lo na tino i le aso ngata. Tātou tausia, tātou uso i gomo o tātou rio Iesu Keriso. Wau nei o le toi tūma le ola o le whatu tua mai a tiau, o le osi lawa ia. Ai ola lawa ia, o tangata ola uma o e whatu tua mai a tiau. I le oti lava e o i le whawawau. Tātou tari whatasi le ari i e whafonga mai tātou stalo. Le liena e folo le pamutana salmo, o te whātasi mai e partaiso. E whaalufale no mātua uso le tamai le manuio le langa. Le mātua lenga lea le ali e mal whātua tua lava. Le ali e whātua mai a mātua. Sa whātai ina lo mātua uso le vai o le pāpusonga. Whāuina le suau o le ortanga. Le whaopi ata ia le māwhtanga o le aupa ia. Le mātua lenga lea le ali e mal whātua tua lava.
Le ali e whamtara loto mai a te mātou whanau noi le mario le mātou puso ia vea le whātou tuongo mātou whamawhan whananga le whamoe moe o le ola whawau le mātou lenga lea le ali e ma le whātou tuolawa. Tātou talo i le talo nā oa mai e tātou. Lo mātou le tuai whapia lava pia oe e le i ua tau sanga i le mawai le urofo muti vale. Se i o mātou sanga mana tuai pupu le olanga. O le aso fu i o ti ai wana o lau fio e silfia. Ia taitaina i mātou i lo ngang pa ia e la ia mi tonu ma le ami o tua i aso umoro mātou olanga. Mātou o ona i lau fio i tonu o mātanga lau e kansia whātua tua mausali, whamui moe mautinoa, ma le alofa i tangata uma, mātou te uru atu ai le fia fia o lo malo, e ara i anke riso lo mātou wali. Amen. Ko uli se maia Bob, au e rua, o le fuef, e te toi fo i le fuef, le ari ie, ia e fo iatu i ante ia le mapusanga e whawa wau, ia susuru fo i le malama i ante ia a le tu a le tu skaku pesi Marfale, sua iano le marikoa, ai le pule ma ngofo a pule fainga ka waiku ma sa fainga le kua, ale mamalu ale lo ko fa, a upu ale ya kio e faleaka, o lele a waifo, i fonga kia kua mafili malai, o le fo i wa fo pule fai va o kama, a wa upu fa ma fanga la sunga, pakere ma fa ia la fainga wenga. O le ko a umanga text mai ka pili ia o lo o aku le nganga o te kalenga ya pouri o le mele wa mafanga fanga i lava le ai ngei ia e fai ala ule fai mafufonga ia o le paia ia ai ngalua ia ma ko ki fasi sila ko i lo wa fionga ma le paia lo fai ngaluenga ia me se paia o ai nga wo me masang ia o le wa ka penga le moka nga ya ngawi ia ka ko ki fakasi ko mo le sport kalame ai mo ila ko wela o sila fia ia le moka ngawi
Ia, o kamale o pape o ngalo. E luanga ngor kamalo masing faso ya. Wala pau. Ai fa ya ko night fa mai me too. Ia o la wala ka o le fade. E run about the kwai left ten o ya ka ko ka ngu lo fade o. So ya ngau ya o le makokala le manguia le anga ya kule. Ya fa tak. Wow.